Ahakoa te ngau kikini o te pouritanga i roto i tōna whatumanawa, i ngākau horetītī tonu a Te Ururoa Flavell ki mua i te aroaro o ana apataki. 12 tau hoki ōna i te Whare Pāremata ka heke nei. Me te aha, taka ana ā roto te kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori i te huri tuarātanga o ngā kaipōti Māori ki te Rōpū Torangapū Māori hei aha hei māngai motuhake mō tātou. Hei tā Flavell, e kore ia e hoki anō ki te ao tōrangapū, arā, ka katia e ia te kuaha ki tērā ao. Engari i puta he kupu whakatumatuma i a ia, arā, tērā te Rōpū Torangapū Māori te ara ake anō i te rua o Matangurunguru. Hei tā te pūrongo a Irena Smith, kei te whakaae ngā mātanga tōrangapū, ehara tēnei i te mutunga o te Rōpū Torangapū Māori. Kua moe. E mōteatea nei te ngākau. Heoi, kua tau te wairua i runga i te whakatau a ngā kaipōti Māori. Tē taea te aha. Kei kī mai wētahi, e, e tangi weto anō ake ahau i tēnei wā, ā, ko te pāpouri o te ngākau kāore pea tō tātou iwi e tino pīrangi ki tēnei mea e kōrerohia ana. The biggest casualty of the night, the Māori Party. It's out of Parliament after failing to win a seat. Kei te ohorere a Ella Henry ki ngā hua o te kōwhiringa pōti, heoi hei tāna he take nui i huri ai te iwi Māori ki te pōti mō Reipa. That's a reflection of of our our general feeling of discontent. I don't know a Māori family that does not know someone in crisis, who cannot afford a house, who who cannot find work in the in the regions, who's who've, who's lost children and tamariki to suicide. So we are looking for solutions and we don't believe that the old configuration worked for us. Tāpirihia atu ko te kitenga a Maria Barge, kua horahia mai e ngā kaipōti ā rātou whakahē. There were of course some questions around Te Ture Whenua Māori, um, lot of um, debate and discussion and uh, opposition in fact to that particular piece of uh, legislation and it hasn't gone through. Um, but other pieces such as Te Mātāwai, again discussion but a lot of support for that and whānau order as well. Engari ko te wawata tonu a Flavell, kei mate wheke me mate ururoa. Ka hoki mai, ka ara ake anō, nā runga i te hīkaka o te ngākau o Wata Te Taiohi, tētahi reanga hou, ētahi kanohi hou, e whakapono ana, āe, he wāhi anō rā ki a tāua i roto i te Whare Pāremata, engari i raro i te, i te, te, te maru o te tino rangatiratanga o te mana motuhake, kia riro mā tātou anō rā tātou e kōrero, e whakariterite i ētahi huarahi hei whāinga, ā, haere ake nei, haere ake nei. Mō tēnei wā ka oma atu te fox, ka kauhoe atu te shark ki tō rāua kāinga, hei whakawhirinaki ki te whānau. Sign up to Māori Party tonight. Engari ko ngā mahi i oti, ka puritia hei taonga maharatanga. Irena Smith, Te Karere.